kadar doğru bir karar verdiniz ki. Sizinle çalışacağım için çok mutluyum. Beni hemen birlikte çalışmak istediğiniz insanlarla tanıştırın. Olur mu? Olur. Nerede o adamın odası? Nerede o adam? Anne. Toprak. Hadi babanı dedeni hiç düşünmüyorsun. Ama içinde annene karşı şu kadarcık da bir sevgi kalmadı mı oğlum? Anne bunun sana olan sevgimle ne alakası var? Şu kızın peşine takılıp onunla el ele verip ailemizi yakıp yıkmak isteyen adamla işbirliği yapıyorsun. Seni de tebrik ederim küçük hanım. Allem ettin, kallem ettin, sonunda başardın. Senin yüzünden darmadağın oldu ailem. Oğlum öz babasından nefret ediyor. Evimde ne dirlik, ne huzur, ne düzen kalmadı. Şimdi ne yapacaksın ha? Sırada ne var? Ben size hiçbir şey yapmadım Canan Hanım. Şuna bak ya. Sanırsın Ayşecik. Daha başka ne yapacaksın ha? Ne yapacaksın? Bu annenin intikamı daha ne kadar sürecek? Ha? Ne oldu? Topraktan bir çocuk peydahlayıp atabeylerin mirasına da mı talip olacaksın? Ne var daha ne şeytanlık var senin o buğulu buğulu bakan gözlerinin arkasında? Konuşsana. Cevap ver. Ne susuyorsunuz? Konuşsanıza. Tamam dur. Toprak niye herkes gidiyor? Anne. Anne sen benim canımın yarısısın. Sen benim annemsin. Ama bazı şeyleri kabullenmen gerek. Zamanı gelince ben sana her şeyi anlatacağım. Söz veriyorum. Canan. Dokunma bana.